Vawlei zong aa duhmi an um ti lo. Nangmah he aa hlatmi an rawkral lai. Kei ka caah Bawipa ngei a ṭha bik. Bawipa he cun zeizong a ṭha a ṭha. Sifah bu in kan rum, ṭa bu in kan i lawm. Thilrit bu in kan sang, thaba bu in kan i ti. Chambau bu in kan ngei, zaw bu in kan dam e. Ka pumsa le thinlung ba hmanh sehlaw ka ro ṭha bik Bawipa nangmah na si. Leicung buainak thlichia ka nuai hmanh seh, huhphengtu lungpi Jesu ka dornak. Bawipa he cun zeizong a ṭha a ṭha. Sifah bu in kan rum, ṭa bu in kan i lawm. Thilrit bu in kan sang, thaba bu in kan i di. Chambau bu in kan ngei, zaw bu in kan dam e. Chambau bu in kan ngei, zaw bu in kan dam e. Kan hlawm kan lawm hringhren a hlathiang a satu ngaitu kan dihlak caah kan Pathian kan Bawipa Jesuh nih thlaw kan chuahpiak hram ko seh. Hi ni caan ah kan theih cang bantukin bantukin thangṭhat sawlaw kan ram ah awl a zai a pekmi hna tam kan ngei hna nain sak khawhnak caan le caan ṭha le sak dingin timhtuahnak zong ngei kho loin kan um lio caan si. Hi caan te ah caan kan hmuh lio te i kan sakmi te zong hi a sunglawi tuk ee, kan nun bawmtu le kan nun hruaitu a cang ko selaw ti kha van chim le lawmhnak van chim ta ka duhmi si. Kan lawm tuk hringhran a si le kan cheuhra cheukhat zong Khrihfabu hna biakinn te ah a rak pumi nan dihlak phaisa nih biakinn a panh kho lo i minung hmanh nih kan panh ngam lo lio caan a si i lam laklawh zong ah i chawh ngam lo caan si nain biakinn te a rak pumi le kutput thawhlawm te a rak pumi nan dihlak ca le thonginn i kan fa kan nau ummi hna kan unau ca dihlak le sizung thlanglei sizung le chaklei sikhan ah ummi vialte hna le inn i a dam lomi caah Pathian sinah thlacamnak kan ei ta rih lai. Hallelujah kan Bawipa Jesuh Khrih kan Pathian na min thiang tu le zungzal thangṭhat si ko seh. Tuzing zong caan ṭha nan kan on i October ni thum a zarkhatnak zong thawngpang ṭihnungmi lakah hi bantukin online program thlacam kho ding caan ṭha na kan onh caah na sin a lunglawmh bia kan chim. Bawipa nihin ni caan ah kan thin a phan lio caan hin zawtnak a tong i a dam lo i sung itmi tluang hupa zong atu tiang it i nangmah nih na min in dam ko seh tiah thla kan campiakmi na kan leh ko lai ti ruahchannak kan nei. Johan nu le a fanu duh hnem par la fate sana seh. Maw kan Pathian kan farnu chinte zong siseh. Maw kan Pathian cuticun Bawipa inn i a kuahmi a dangdang hna zong tampi an um i a hleice in kan farnu nu nem zong damlonak a nei. Bawipa cu kong he pehtlai zong in Damnak a pe khotu hna nangmah na si caah nangmah sin tu kan chim. Inn i a kuahmi vialte hna thangkem le chungkhar te hna si hna seh. Tachanei te chungkhar si hna seh. Ṭhaṭha nu te chungkhar si hna seh. Bawipa kan Pathian nung vanro sungpa te chungkhar hna le Bawipa hika hmun in Bawipa kan theih khawh lomi Bawipa kan Pathian khuadang ramdang in thlantlang lei in a rami hriangkhan lei in rami bungtlang lei in a rami hmundang ramdang in a rami vialte hna sizung le sekhan ah Bawipa har cukmak in inmi Hakha kan sizung pi a itmi vialte dihlak cung ah siseh Bawipa a ṭhaka tung le Carson Hall ah a riak i itmi vialte hna le a ka pe sekhan i ai piah cuahmah liomi vialte hna Bawipa min kan chim khawh lomi vialte hna cungah hin ka min in thla cam law ka min in an dam lai tiah na ti caah Bawi Jesuh min in an dihlak te dam dih ko hna seh tiah hi hmun te hin thla ka cam piak hna. Bawipa cu lawng si lo kan theih lomi tampi ngaihchiatnak a tongmi le a zawtfakmi inn i ai thlop cuahmah mi tampi an um ko lai an min kan chim kho hna lo si law cu vialte hna sin zong cun nangmah nih va leng ko hna tiah an ca thla kan cam. Bawipa cu lawng si loin hi zawtnak kan ram ah dai loin um komi zawtnak lak hin meithal thawng le bom thawng le zen thawng le kuan thawng le kanglunak hi kan ram ah Bawipa a len cuahmah lio le Bawipa aa lek cuahmah lio si i cu ahcun Bawipa tlaihkhih a tongmi kan fale kan naule vialte hna an min in kan chim khawh lomi hna zong Bawipa an dihlak te Hakha thong in ummi Bawipa kan Pathian bia an hal cuahmah mi hna siseh hal ding in an timhtuahmi hna siseh thonginn chung taktak in an chiahmi hna siseh a leng do an chiahmi hna siseh cu vialte hna cungah Bawipa thong nan tlak tikah keimah nih chim ding bia kan pek hna lai titu ka nangmah na si. Mithiang Paul nih kan langhter cang bantukin Paul bantukin Bawipa chim ding Bawipa nangmah nih va pe cio hna law anmah le an sining zawn cio in inn lei ah lawi khawhnak chuah khawhnak tuante ah nangmah nih va zaangfah ko hna. Thongtla mi vialte Hakha thonginn ca thla kan cam i kan Laitlang i thonginn chung mi vialte le kan Kawlram i thonginn chung mi vialte an dihlak zong anmah le dirhmun te luatnak hmu cio ko hna seh tiah an ca thla kan cam. Bawipa cu lawng si lo Bawipa tu chun ni caan ah Khrihfabu zong kan hngalh bantuk le na kan theih bantukin kan member a cheu dengmang Bawipa hika hmun a um ngam loin Bawipa khuatelei ah Bawipa an kan kaltak. Cu a kalmi vialte a tlungmi ca hin Bawipa nangmah nih va zaangfah hna law an umnak cio nangmah nih va veng cio hna law dam tein va chia hna law dam tein Bawipa va hruai ko hna tiah thla kan cam i kan ram um ngam loin a pin lei deuh ah varal lei deuh ah a va lan i khua sa tuntu vialte hna an dihlak cung zongah nangmah nih thiang thlarau vumpi hna law van hem hna law hika i Hakha i a tangmi a tangchunmi Bawipa ṭi chuk ngam chuk in zong na si ko lai kalnak theih lo ruang zong a si ko lai i kal khawhnak lam kan hmuh lo ruang zong a si ko lai i Bawipa nangmah nih a ṭha na ti ding ruang zong a si ko lai a ummi vialte hna zan ah ai nuam lo i chun ceu zong ai nuam ti lomi kaa thaw lo i a tangmi vialte hna zong an dihlak an inn cio le an umnak cio le an motor cung cio le an cycle cung cio le an ṭhutnak cio ah Bawipa aw Jesuh na thladem nangmah na dem hna lo nangmah na hnem ko hna tiah an ca thla kan cam. Cu a tangmi chung tein Bawipa kan Pathian nung cheuhra cheukhat Bawipa ta si biakinn te ka put lai tiah biakinn te cabawm tein a van sanh i an sanh lio zong a hmutu an rel an rel i cabawm chung an sanh lio i a theihpitu hna nangmah na si. Bawipa hi biakinn an van put li phaisa nih an kal khawh lo caah Bawipa service chaw zanga te zakhat te thongkhat te Bawipa kan Pathian nung a van pumi a hmutu hna nangmah na si. Bawipa nangmah nih an pekmi lungthin zoh in le an duhfahnak lungthin zoh in taksa thlarau damnak le Bawipa hnangamnak pe cio ko hna tiah an ca thla kan ca. Hi chawn phutmi nih hin Bawipa ralkap ralhruang ṭhawng bantukin humhimnak zong pe hna law meithal kuan zong na himnak pe hna law tlaihkhihnak zong na himnak pe ko hna. Bawipa na hi chaw hi an caah saza ṭha cang selaw hriamnam ṭha cang ko seh ti zong thla kan cam i Khrihfabu a hmangtu ca Khrih na ram ca zongah thluachuahnak cang ko seh tiah thla kan cam i a let za in a petu pumpak le chungkhar cungah thluachuahnak tlung ko seh tiah an ca thla kan cam fawn. Bawipa kan Pathian ung na sal kan tling lo. Bawipa kan Pathian thaizing zei kan lawh lai ai thei lo. Mithiang Paul nih kan nikhua caan chia si timi he taktak in kan ton cang. Bia hmanh a pal ngam lomi tampi kan um. Kanmah le kanmah zong kan i leng ngam lo, kanmah le kanmah zong bia kan i ruah ngam lo. Hmurhuh bu in le puanchia ka tom ah thlaih bu in khuasa kan si caan a si caah Bawipa kan dihlak te nangmah kan leng law zawtnak hri kan ṭhial piak law ral thawngpang hi nangmah nih kan daihter law kan hnokhaw chung hin hnangam tein ni ceu le zan mui ṭha hi kan hmanter rih ko tiah kan nunnak a tangmi na kut kan chanh. Bawipa kan Pathian kan Khrihfabu caah hlei in thla ka cam. Kan Khrihfabu chungin an kan kaltak chungmi zong an umnak cio damnak na pek hna lai i ummi zong damnak na kan pek lai i ni ni khat le caan khat khat cun dam le lawm tein kut tlai bu tein kan tong ṭhan nak ding kan nunnak hi nangmah nih caan kan serpiak law kan hruai ko law kan biang kutka te ah Bawipa hmunkhat te kut kan tlaih i hi biang kan biang ṭhutden liang luang hi dihlak tein kan member an ṭhut ṭhan khawh i hika hmun lunglawmh bia kan chimter ṭhan ko tiah kan nunnak a tangmi chung hin Bawipa nangmah tu kan sawm i nangmah nan kan telpi ko lai timi zumhnak le ruahchannak ka nei. Kan cam khawh tawk hi Bawipa mah vial a si kan ka in kan chim thiam lomi pin te ah nangmah tu nai phuang ko lai timi zumhnak nganpi he kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih na min ah lunglawm tein thla kan cam kan Pathian. Amen. Ah si le zeiti awk ṭha thla zong ka cam pah lai i chairman zong ka ṭuan pah lai i phung zong ka chim pah ṭhiamṭhiam ko lai. Phung kan hnulei ah zerruk ka chim i pehpeh in zerruk nawn ka chim i atu hi zerruk a pehpeh in ka rianṭuan hawi nih caan kan pek hna an chim. Atu hi keimah nih ka thok ṭhan i zeitin hmailei program kal lai cu kan chim kho lo i selaw Pathian bia tu ka rel lai i chim ka van zuam ko lai. Tutan i tu zing caan i chim ka duhmi hi atu hin zeidang biahmaiṭhi chim lo in ka rel colh lai i ka van relmi te khan nan van ngaih lai i ṭha tein van ngai u law a hme pakhat nih a donghnak tiang zeidah zei karlak ah zeidah a chim timi kha khattelei cun kan pastor te nih Hakha ah hnemhnak bia tampi an ṭial. Sermon zong pastor Viber ah tampi sau phung saupi an chim. Hnemhnak lawngte sinain Bible in hnemhnak lawngte um lo. Hremnak le harnak ummi um a ṭial i mah cu a tling cangmi khi ma si maw, a rak tling dengmangmi ma si maw, atu i a tling liomi ma si maw, a va tling te laimi ma si maw, tlin thai lo in um lai dah ti kha ruah dih ka duhmi si. Pathian bia cu te khat hmanh a rawk kho lo a ti. Nihin i ka chimmi nihin a tlin lo hmanh ah a ra laimi a tling lai i a ra laimi tlin lo hmanh ah a liam ciami caan khan a rak tling lai i cucu ralrin thiamnak ding caah hi bia hi fak do tein van chim ka duhmi si. Kha ka van rel tuah lai i Deuteronomy dal 20 le dal 8 caang 60 le caang 7 a si i keimah cun Pathian na ka dawt i ka rel dih ka rel dih i a lailak a karlak zong ka cher dih i mah hi ai fun tiah ka ruahmi biafang a si. Ka van rel hmanh lai. Cu hnu cun tlangpi zong ka tar te lai. 67 cu zeidah ai ṭial? Pakhat na van ṭial. 68 ah a dong. 68 cu nan kal bal lonak Egypt lei ah kan kalter hna lai ti khi si. 67 cu zeidah ṭial ti cun nan lung nih a ṭih laimi tiin a thawk. A liam ciami caan ma si maw, hmailei caan ma si maw, atu lio caan a si lai. Kan thinlung nih a ṭih laimi nan ṭih cio maw? Nan lung nih a ṭih laimi ṭihnung le a ti. Nan ṭih ziarmi nan thinlung tein nan ka leng si loin nan mit zong si lo nan thinlung tein nan ṭih laimi ṭihnung le pakhatnak nan mit nih a hmuh laimi thil ruangah cun kan mit na zeidah hmuh, chun na zeidah hmuh, zan na zeidah hmuh, kan lung na zei, chun na zeidah ṭih, zan na zeidah ṭih, thil ruangah cun ee a ti. Zei thil ruang cun dah si lai? Covid zong ah te, Covid ruang zong si kho. Ral ruang zong a si kho. Kan fonh hmanh u, ka rel pah te hin vur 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 ti re lungpian lo nak sa cun van din u, van ruat u, ka chim pa in van ruat u, nan inn cio nan rel, nan rel te lai. Zinglei ah, zinglei ah, cu nan mit nih a hmuhmi ruangah cun nan lung nih a ṭihmi laimi ruangah cun zinglei ah zanlei hei siseh law dah nan ti lai. Zinglei hi maw ka ṭih aw, ka thin a phang tuk ee, zanlei siselaw nan ti lai. Zanlei hi zinglei hei siseh law nan ti lai. Bible hi ee a rak tling tuk ee. Pathian rianṭuantu nih hin kan cawng ko nain kan pemh tawn lo ee. A chim caan zong hi kan thei tawn lo ee. A ning le cang hi kan chim tawn lo ee. Atu caan a chih dawh si tiah keimah nih cun ka purh dah. Zanlei ka ngeih lah tuk. Paruk le pasarih lai ka ngeih lah tuk. Zanlei he zinglei hei siseh law ti ka duh. Zinglei khua van dei cun aw ka thawh kai nuam tuk. Keimah nih cun hmailei zong ka si lo, a liam ciami caan zong si lo. Kan Hakha ca cun atu bia hi si ko tiah ka ruah. Nan ṭhut hmun te khan rak ruat cio u. Zanlei kan ngeih lah tuk. Thawngpang a ringmi a ti tuk. Thalawng ka puanzar nan kan kham lo. Campheu vam nan kan kham kho lo ti kan theih. Solfa in kan men zongah a kan kham kho lo ti kan theih. Sala in kan facang tun kan kil zongah kan thei kan kan thinphannak dai lo. Zinglei hi cu aw kan ngeih dih. Market chun hlan an hon. Dawr chun hlan an hon. Zinglei cun aw lakphak sai an on. Zanlei khi lakphak sai ong hna selaw pa sel in a cawk u te hna selaw. A cawknak tangka pek hmanh nan cawng ngam hnga maw? Cu ca cun hi bia hi zanlei ah zinglei hei siseh law dah ti ka duh dah nan ti lai ee. Bible hi a ṭha tuk eh. A ṭha tuk hringhran eh. Ralrinnak si cu ta cun cucu zei ruang dah cucu Moses cauk chung Deuteronomy nih a ṭial kan ti si cun a tlangpi lei ka van camcim ni cu ṭhatnak lawng a ṭial lo i hnemhnak lawng thong nan tlak tikah kan zaangfah hna lai harnak nan ton tikah kan umpi hna lai ti lawng si lo harnak tong ding in cuti nan tuah lo ahcun nan cungah hremnak Kawl nih an tlunter lai ti lo Mirang nan tlunter lai ti lo Bawipa nih a tlunter lai tiah a timi kha Deuteronomy cauk in a ṭial. Israel mi Egypt ram an chuak. Rili sen an tan, Chin ram car an lut, Paran ram car an, an kal. Mah hnu cun Moab ram an va phan tikah ram car car thum an lonh hnuah Moab ram an phan tikah Moses nih mah bia hi a van ṭialmi a si. Cuta cun a chim duhmi cu a hme pakhat ah zeidah ṭial kan ti cun a ngan 28 a hme pakhat ah zeidah ṭial kan ti cun Bawipa aw le phungbia hna Moses nih nawlbia vialte kha le kan chimhmi Bawipa nih a ka chimtermi kan chimhmi vialte hna ka aw hi nan zulh i nan ngaih i nan zulh ahcun miphun vialte vawleicung miphun vialte lakah cungnung bik ah kan chiah hna lai tiah ti. Bawipa aw nan ngaih ahcun ti khi si. A hme pakhat ah. A hme pahnih ah Bawipa aw le phung kan chimhmi ramcar i kan temmi vialte nawlbia pahra kha keimah i Bawipa la ka chimtermi ka chimmi vialte loudspeaker i ka aumi vialte kha nan ngaih i phungbia kha nan zulh a si ahcun thluachuahnak vialte in an zulh hna lai tiah a hme pahnih a ṭial. A van ṭial le 12 tiang khan a thluachuah vialte a ṭial dih. Nanmah inn te va rel cio u. Pum sawn a pum hlah u. Atu cu ka chim lio cun ngai u law nan lawi hnu va rel cio u. 13 le 14 kha nang doh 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 tein a van ṭial. 15 mah vialte harnak a van ṭial thluachuahnak a van ṭial tikah khan 15 in cun nan zulh lo ahcun ka aw hi nan theih i nan zulh lo ahcun. Bawipa Pathian aw hi nan theih ko ṭung i nan tuah duh lo ahcun nan zulh duh lo ahcun hi chiatnak vialte hi nan cung a tlung lai Bawipa nih a tlunter lai tiah a ṭial. Mah ca cun 67 ah nan lung nih a ṭih laimi thil um lai ṭihnung taktakmi si lai cu zong cu nan mit nih a hmuh lai i cu thil ruangah cun zinglei kha zanlei hei si seh law zanlei kha zinglei hei si seh law ti kha nan ti lai ee tiah a ṭialnak si. Kha atu lio hin cun zanlei kan ngeih lah zan mui si lai kan ngeih lah zinglei kan ngeih nain thaizing kitu in zinglei kan ngeih lah lai i zanlei si seh law ti zong kan duh te lai thih hmanh kan a ham te lai cucaah cun 66 a van ṭialmi cu ah ka hin zei kan ti lai Thil si lo nun si lo in nan um lai i nan nunnak ca hin hnamnak um lai lo ee 66 ahcun thil si lo nun si lo nan um lai nan nunnak ca hin ee hnangamnak zeihmanh um lai lo ee Bawipa aw nan ngeih lo cun ee Pathian aw nan ngeih lo cun ee si Lai tuak in a fiangmi cun aw kan timi chung i hin aw kan timi chung i hin bia a um number one Number two ah aw kan timi chung hin ṭhawnnak a um. Number three aw kan timi chungah hin lung a len ngaihchiatnak um. Aw kan timi chungah hin timhtuahnak um. Khuabalung drung ti a tor hin kan lau bang na nain kan ṭih lo a tor sawh. Asinain zik ti i aw cio cio ah ṭheng ta ṭek a tlak ahcun ṭek chung ah mei um i inn zong a kangh khawh minung zong kan thi kho ti kan ruah tikah aw chung khin a ṭhawngmi kha kan ṭih. Khuabalung he kan ṭih tuk lo. Aw cio cio an si nain ṭek cu kan ṭih. Zei ruangah ṭek a tlan kang hna lai e tiah an au lo nain a thawngpang te a mei sen a piahmi khin Aw, ṭek nih a tlak hna i minung inn a kang, minung an thi kan theih. A ṭhawngmi um ee, aw chungah a ṭhawngmi um ee ti kha. Tha tein ruat hmanh u, ni ni caan Pathian bia he a mak tuk. Aw chung hin ngaihchiatnak a um, lunglawmhnak zong um. Hakha in ka tahchun cun Hakha khuachung ei zawtnak pulrai zawtnak um caah nan inn cio nan um lai. Azi pawi nan a ton hmanh ah peruk hlat nan um lai, nan hmur na hu lai. Aw sawm lo bia um. Mah kan theih cio ti kha za lo. Hmur a hu taktak a hau. Inn cio um taktak a hau. Kan vah doh paoh ah covid kan na neih. Inn ah nangmah tein na umnak ah van in ani nu khi ka tlak la ti hrim nen an kan tlak lo. Ani pa khi ka tlak la ti nan kan tlak lo. Aw na au, aw na au, Kawl holh in an au. Lai holh a theimi ca Lai holh in an au. Aw chungah khan bia a um. Cu bia cu inn a um law, leng chuak hlah u law ti khi si. A fiang tuk ee Bible hi a fiang tuk. Ruah ding ka chimmi si. Sital tho zong ka chim lo. Ni ni hnemhnak zong a si lo. Bible nih a ṭial bakmi Moses nih a ṭial bakmi mopram bak in mitthli he ṭialmi bia si. Aw chung hin timhtuahnak a um. Nan inn cio um law, zaam cang u law, nan bekte haṭawlnak dah mei san u law ti aw rin ahcun aw ka theih ti kha si lo, dah mei te lo, bekte kha san hau. Aw chung a timhtuahnak a um. Pathian bia ruat takmi cun mah bimhai thi ka chimmi hmanh cun nan lung a piang lai. Aw he aw sawh si lo, aw he aw sawh si lo. Cucaah cun aw aw chung hin na ṭhawnnak um ee. Mui lai si cang ka aw tur tur pho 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 a van ti cun aw kan lau kan a dup. Zei ruangah khua balung tluk hmanh na then ṭung lo. Khuang thawng tlukmi hmanh then ṭung lo. Khuang cu bung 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 tum zong a khen, daram an kho zong a khen, a chung a khen ṭhawnnak um lo, kuan um lo. Ho ti zongah phek a ti zongah meithal a si ti kan theih cun kuan nih ka khen la ti kan phang. Aw chung kan ṭhawn na um. Dung a ti chinchin cun aw inn zong a rawk kho ee. Lai tuak tein Laimi an lungpiang te seh an khua cun an theih te lai ti ka Bawipa nih a tuak dih cang. Nihin i Bawipa nih a tuak dihmi cia si. Pastor tampi hi aw zawtnak lei kan i timtuah cang. Bawipa leinak chan zawtnak lei kan timtuah ṭha ko. Bawipa leinak cha cun tungcaw kan i timtuah ṭha ko. Catial kan i timtuah. Hechet le khua khan kan i timtuah. A sual ka ti lo nain Pathian rianṭuanmi kan ṭha cu van lei kainak kong ah ralrinnak zong hi timtuah hau. Hallelujah! Covid tluk le unau hna kan unau hna pahnih karlak ah hin ṭihnungmi ral ruang ah hin ee timhtuahnak tu kan nei deuh i Bawipa lei hin zeitluk dah kan i timhtuah. Bawipa aw nan ngei lo ahcun a hme hlei ngai in hi vialte harnak nih an tlun hnawh hna lai. 65 ka kir lai 66 in 65. Hi miphun hna lakah hin daihnak nan hmu lai lo. Hi miphun hna lakah hin daihnak um lai lo, nan hmu hrim hrim lai lo a ti. Hote miphun khi ka ti lo, hi miphun a ti ko. Nanmah tein vai tuak chiu, tinchian va fonh u, va zuk u, va karh u. Atu cu mi hi chim caan a si, chim caan. Hi miphun hna lakah hin daihnak nan hmu hlei lai lo. Bible a si ca ka porh ngam lo le si. Nan hmu nai sai lai lo ti ding dawh khi si. Nan hmu lai lo ti cun hmuh lo si ko. Nai sai kan thlak lo zongah. Nan hmu nge cel lai lo kan ti zongah bifak kan theih zongah minung holh si Bible nan hmu lai lo ti cu nan hmu lai lo. A tanglei ah ṭialmi cu daihnak nan hmu lai lo, nan keza zong nih dinhnak a hmu lai lo ee. Nan keza a lau lai, khatte nan kal la, nan hna ngam la lo, no nan so la, nan hna ngam la lo, si nan ṭu la, hmai nan fong la, nan hna ngam la lo. Khatte lei ah khor lei do kan ti la, kan ke hna ngam la lo, kan keza a din la lo, ina khan lei kan ti la, ihkhun tang ah kan ti la. Kan len hmanh kan keza hna ngam ti lo, market kan ke kan keza hna ngam lo. Bible he a theih tuk ee, a theih tuk ee, Moses Pathian fapa hi ee. Deuteronomy cauk hi a sunglawi tuk ee. Nan keza ni ee, hna ngam lai lo ee, ditnak a hmu lai lo ee. Oh, ka thin Bible chat re ru hi ee, atu caan hi sawh ko lo he maw? Atu caan caan an ṭial ko lo hme maw? A tanglei cun aw nan lungretheihnak le le hnabei dongnak Bawipa nan pek hna lai ee. Nan lungre lawng thei la lo, nan hnabei dong lai. Tlaihkhih kan tong. Meithal kan ṭih. Aw kan ṭih. Aw kan i timtuah duh lo. Aw chungah ṭhawngmi um. Khua balung cu a thawng thang ngai nain a ṭhawng tuk lo, kan ṭih tuk lo. A thawng nan kan tlek le kan lau. Tek cu kan ṭih tuk. Meithal cu kan ṭih tuk. Pistol fate hmanh kan ṭih tuk. Zampheu pung tum a thang ko nain kan ṭih lo. A aw chung khan a ṭhawng lem lo kan ti. Kan a timtuah lo. Meithal cu pho, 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 pho a ti cun tup te kan lau le an nu he an pa he an fanu he an fapa he a hniang nu he a hniang pa he a lai pa he zuri pa zong an lau an bok. Zei ruangah pho ti cun bia chim ṭung lo, pho ti cu bia chim ṭung lo. Sinain kan hna nih a hei theih i Bawipa na theihnak kan pek i pho a timi chung kan kuan um i ka zawn ah ka tlak cun ka thi lai kan hngalh. Aw chung a ṭhawnnak um, aw chung a bia um. Ṭha tuk ee Bible hi ruat hmanh u. Kha 60 lei ka vai ṭhial lai. Nan rak ṭih tukmi Izipt ram zawtnak vialte kha nan cungah ka tlunter lai i nanmah ah a benh in ai beh lai ee. Thinghmui zawtnak zong a si ka ti lo. Lufah zong ka ti lo, cancer zong ka ti lo. Atu COVID hi si dawh a si ko. Egypt ram ah rak tlungmi zawtnak nan ṭih tukmi zawtnak kha nan cung a tlung lai i a ti. Nan cung a tlung lai i Egypt ram i ṭihnak Egypt ram zawtnak vialte kha nan cung a tlung lai i nanmah ai beh lai e. Phundang kan chim cu Tuluk ram Wuhan i zawtnak tlumi kha kan ṭih tukmi kha Hakha na kan ṭih tukmi Tuluk he cun kan hlat tuk. Kalaymyo he hmanh kan hlat. Mandalay he zong kan hlat. Rengkun he zong kan hlat. Tuluk he chinchin cun kan hlat tuk ko nain nan rak ṭih tukmi Tuluk ram zawtnak kha nanmah cungah nanmah ah ai benh lai ee ti le maka khua khua a khua hmanh kan theih bal lomi Wuhan ti cu be ma si ma khuang ma si ma buk ma si ma min nei ma si ma ti hmanh kan hnga lo a khua min hmanh kan thei bal lomi zawtnak kha nan ṭih ee a Wuhan kha nan ṭih lo Wuhan i a tlungmi zawtnak kha nan ṭih tukmi Egypt ram i a tlungmi zawtnak nan ṭih tukmi kha ee nanmah cung a tlung lai ee nanmah ah ai benh lai ee. Moses na ko Israel mipi zumtu hna Egypt ram a chuakmi hna a cawnpiakmi hna si cu ma ca Pathian aw si cu nawlbia vialte ai ṭialmi kha le Bawipa na ka chimmi ramcar i kan chimmi vialte hna kha nan zulh lo ahcun mah hi an tlun hnawh hna lai a ti. Ni ni caan rianṭuantu tampi nih Pathian aw lei kan ngai ti lo, vawlei lei in kan i timtuah, Pathian aw lei kan ngai ti lo, catial in kan i timtuah, thazaang pek in kan i timtuah, a herh lomi thazaang pek lai si lo. Thazaang pek caan um ve. A tang 61 ah ka ṭhial rih lai. Nan rawh dih hlan tiang cauk chung ai ṭial lomi zawtnak phunkip le temminnak phunkip kha Bawipa nih nan cungah a tlunter lai. Cauk chung ai ṭial lomi ngal eu ca ai ṭial, thinghmui zawtnak ai ṭial, Awfah zawtnak zong ai ṭial, tluk zawtnak zong ai ṭial, lungmi zong ai ṭial nain aw Bible cauk chung ai ṭial lomi zawtnak kha nan cung a tlunter lai, temhinnak vialte kha Bawipa nih a tlunter lai a ti. Kan ṭih ruang ah rel ngam lo ding si lo, kan ṭih ruang ah hnemhnak lawng chim ding si lo. Nan zei poi hlah u law Bawipa na khan ko lai ti lawng ti ding si lo. Ai ṭial ve mi cu ai ṭialnak sullam um ca kan chim hau. Hallelujah. Bible cauk chung ai ṭial bal lomi ee. Nan rawh dih hlan tiang ee. Atu COVID si cun kan thi dih ko lai dakaw. Cauk chung ai ṭial lo. COVID he ai ṭial lo. Keimah na lam nai tein ka hei puh. Cauk chung i ai ṭial lomi zawtnak kha nan cung a tlunter lai. Bawipa na tlunter lai. Cauk chung ai ṭial hme maw? Genesis biathlam tiang COVID cu ai ṭial hme maw? Rai ti cu a si ko eh, rai phun cu tampi eh. Cunan rai ti nang COVID ti kan i ziak deuh. COVID hmanh cun aw Tuluk ram COVID si ti lo. Thong hnih le kum 20 le kum khat hlei kua COVID cu 21 COVID cu no Delta COVID an ti. A ṭhawng tuk cangmi tinak a si. Bible ho zoh hmanh u 62 cun aw a van ti. Bawipa nan Pathian aw kha nan ngaih lo ca khan ee. Ngaih lo lei kha. 25 45 a hme pakhat le hme pahnih a ngan 15 nan zul lo ahcun ti um i a hme 15 45 khan nan zul lo ahcun Bawipa aw nan ngaih lo ahcun tiah van ṭial i 62 nan ngaih lo ahcun a tam ngaingaimi khua kha mi tlawmte nan a cang lai. Van arfi zat a simi minung kha mi tlawmte nan a cang lai. Tlawmnak kong tiang a ṭial hi kan member in zan hi a kaw in 70 an kan kal tak cang hi. Hi nu 30 an kal ri ahcun 100 an kal lai i 100 lawng kan tang lai. Hakha member 30,000 reng lo ummi hi a tlawmte lawng ah 10,000 lawng tan khawh si. 8,000 lawng tan khawh si. Thantlang ah 8,000 in 10,000 kar minung kan um en ti Thantlang khuapi ah. Asinain aw an zaam dih lio khan minung 20 fai an tang. Tampi in 10,000 dengmang 20 tan cu tuak hmanh u. Bible a tling ko lo maw? Hi kai Deuteronomy i ṭialmi hi tling ko lo maw? 62 caang i ṭialmi hi. Hakha zong ah neih cuahmah ko lo maw? Neih cuahmah ko lo maw? Atu cu an van lak ṭhan hna i nizan ti ni ah khan an um ti lo. Thantlang myo, Thantalan myo kan timi Kawl holh in, Lai holh in Thantlang khuapi kan timi 10,000 ummi minung umnak kha a king cang, pilking ah ai cang cang. Baibal nih cun a ti van arfi zat a si tawnmi kha tlawmte lawng nan tang lai. Rel hmanh u a ṭial hi. Thihpeinak ka chimmi si lo, Moses nih a chimmi, dirhruami cauk nan kan chimmi, Bawipa aw nan ngaih lo i nan zul lo cu no hi nan tong lai ti a si. Kan zul lo ca zong ah kan ram ah kan tong kho men. Aho sualnak kan pu lo. Ho sualnak pu hau lo. Bawipa bia tling tin la hna usih. Amak tuk Pathian bia he amak tuk. 57 ka ṭum rih lai. Ral nih khua kha an hren tikah ei awk zeihmanh um lai lo. Kawl lei ah cheu khua cu ral nan hren ei awk um ti lo. Hakha zong ah Bawipa nih a kan zaangfah rih, facang kan ei bang rih, kan a khonmi te kan ei bang rih. An hren ni khua cun aw ei awk um te lai lo. Khuate lei kum a vui a si ahcun Bawipa thawng siseh, Hakha Thlantlang facang khuate lei kal ding awk a ṭha ti lo. Bible nih hme ti cu bawi nih a ti lo, Kawl nih ti lo, Tuluk nih ti lo, Kala nih ti lo, ral nih khua kha an hren tikah ei awk zeihmanh a um lai lo a ti. Ma cu zei zei zeitin khan nai lak? A si khomi hmanh si lo a si taktak dakaw. 57 a ṭialmi si. Cu lio ahcun aw 58 ahcun hi a lianngan i ṭih a nungmi min khua an hren lai, ral nih khua an hren te lai, an kul dih te lai, ei awk zeihmanh um te lai lo. A tang te van pehmi cu Bawipa Pathian min a lianngan tukmi, ṭih a nung tukmi min, ṭih a nung tukmi min, Bawipa nan Pathian nan hi a min in nan ṭihnak hnga i hi cauk chungah ṭial a simi phungbia vialte hi ṭha tein nan zulh ṭung lo ahcun number one phungbia zong kan zulh lai, kan Pathian min zong kan upat lai, kan ṭihzah lai. Bawipa min ṭihnak ai tel cang. Hallelujah! Hallelujah! Jesuh min ṭihnak ai tel cang. Hi caan chia chung hin khenhkhum i lockdown kan um lio ah hin ei awk um lai lo ti lawng si lo, Bawipa min ṭih u law nan ṭih lo ahcun tiah a ṭial. Tu paoh sawh caan si lo eh Pathian bia taktak te kan ruat ṭi hna lai eh. Hallelujah! Hallelujah! Ruah ṭi a za, ruah ṭi a za. 59 ka pe rih lai. Bawipa, Bawipa nih nanmah le nan tefa hna cungah cun khuaruahhar a simi temhinnak le a fakmi le saupi in a fakmi zawtnak nan cung a tlunter lai. Ai tlai tuk ee, Bawipa min kan upat lo i Pathian aw kan ngeih lo i Pathian min kan ṭihzah lo si cun aw nanmah le nan tefa vialte hna cungah hin saupi in a cammi zawtnak ka tlunter lai. Rai na rak kan fenh tawn lio khan cun aw zerkhat a kan dam, zerhnih zong kan dam. Typhoid zong hi aw zerkhat zerhnih thlakhat a kan dam tawn ko pei. A thi rua kan va thi le cancer zong hi aw kum li nga thla nga thlaruk ahcun an nunnak va liam tawn ko pei. Sau tuk a caam lem lo nain atu hi cu aw 19 ai thokmi aw 19 20 21 a si cang. 22 23 zong a peh khawh men. Bawipa min nan ṭih lo a si le Bawipa aw nan zul duh lo ahcun saupi a cammi nanmah innthawng upa ca lawng si lo, nan nupi ca si lo, nan tefa nan tutu chin tiang ca khin saupi in nan sinah a cammi zawtnak Bawipa nih a tlunter lai. Khuafa ma si ei. Na khuafa ma si, hnek tam ma si. Hna ṭhat lo sawm a si. Lungmi sawm a si. Chim sawh chim ding si lo ee. Bible hi ruah a za ee. Pastor vialte hna zong kan i timtuah hau ee. Hi aw hi zei aw dah si? Khua balung ma si maw, tek ma si maw, bom aw ma si maw? Lambom an puahmi cu kan ṭih lem lo. Mizoram ah. Ka tlanval lai te khan ka rak tlawng ve le. Tlang ah bom an puah le lam bom an puah le pu ka ti nain lam bom si lam bom e kan ti ko cu ta. Lam bom cu lung an puah lungkuai si le lam motor ke kho si tinak a si. Kanmah tiang tiang phan la lo te kan thei ko. Chiat thleidannak te kan nei ko kan hrut lo. Ka zi ka khuai ka nge ka zi nga ti kan thiam lo hmanh ah ABC kan bai hat thlu lo hmanh ah Bawipa na hngalhnak te kan pek, ca kan cawn lo zong hngalhnak te kan pek. Zei aw na si kan ti. Lambom puahmi aw zong kan hngalh. Meithal aw zong kan hngalh, kan hngalh. Bom aw zong kan theih. Lenci aw zong kan thleidan thiam. Tek aw zong kan thleidan thiam. Khua balung aw zong kan kan thleidan thiam. Khuang aw zong kan thleidan thiam. Helicopter aw zong kan theih. Ralkap vanlawng aw zong kan theih. Ralkap vanlawng aw cu aw tina thong chia hru ngai. Vanlawng nganpi cu 747 te hna dot hnih simi American le Asia ram te hna a zuangmi dot hnih vanluang simi zasari ai tlummi te hna cu aw a thong u hruai tut mat in a ti. Vanlawng aw zong he kan thei ko. Na coka ten an na zoh lo hmanh ah vanlawng si helicopter aw si tikah helicopter Hakha kan tlawng hna ee ti an thanh cia lo. Phok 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 a ti bak e helicopter Bawipa nan kan theihter ko e. Cacawn pi hau lo e, cathiam tuk pi zong hau lo e, vancung kainak hin e. Bawipa na chia thleidannak sualnak in kan hngalhter e, dinnak in hngalhter e, Pathian aw zei aw na si. Nanmah tein va rel hmanh aw, nanmah tein rel cio hmanh aw. A fakmi saupi a cammi zawtnak nan cung a tlunter lai. A cam ngai lo maw kum thum a cam cang ho. Bawipa dawtnak kan ti la maw? Tuluk ram dawtnak kan ti la maw? A kan zaangfahnak kan ti la maw? Ti lo le a vel he kan ti la maw COVID hi? Kum thum a cam cang hi te. Ti hnu zeitiang cam lai ti ca cathiam do na hal tu ca. Mifim do na hal tu ca. Kum zat khan kan campi lai te tu ca. Kan hngalh ṭung lo cun Bawipa zum ko hna usih, Bawipa aw ngai ko hna usih. Hallelujah! Saupi a cammi zawtnak. Unau hna, Khrihfabu hna. 47 kai chih rih lai. Zeizong vialte nan ngeih teng tung i inn zong kan nei, motor zong kan nei, thingkuang zong kan nei, zikhe teta zong kan nei, rawl lumnak zong kan nei, pong u zong kan nei. Kan inn dot hnih a si. Inn hmai ah pangpar kan cin, pangpar dum zong kan nei. Vankhawng zong kan cin, piat zong kan cin, anṭam zong kan cin. Market ah nga sa nan cawk, meheh sa nan cawk, vok sa nan cawk, caw sa kan cawk. Arti kan cawk. Zeizong vialte nan ngei teng tung i kanmah holh te na ṭial ko teng tung i ti cu mirang holh zong um la lo. Kawl holh zong bel la lo. Teng tung ti zong sa la lo. Zeizong vialte nan ngei teng tung i kan fale cu an lum he piang lo ti en sa teng ti un sa tung ti ca. Zeizong vialte nan ngeih thluahmah ko nan ngeih dih ko a za tawk in ti khi ko si cu. A dictionary cu angki zong nan nei a ha lio kan het lio te ah ciwi hripi bi hripi bi in hripi e ciwi zong ka thawh le ka nu nih kan ko puan than a chah mi te khi pa hni te na ka thi piak la kut in ma te ka rak van ciwi ka rak zawh ka philh kho lo. Mah lio cu no mah bia he rel ning law zeizong vialte nan nei teng tung ti bawi li a liu thomi li ke zei ma ke dei tu lo ma biar se biar an ti o amin hmanh ah mah kan ko ta si ka pa ne chi te phornak ah a ka phorh mi si ma ca teng tung si tung lo atu ca teng tung si lo ma motor chiahnak hmanh an ei ti lo mi an um hi kanmah tawk in kanmah ram tawk te in na teng tung i Bawipa nan Pathian a lunglawmhnak le thanuamnak he a rian nan ṭuan lo caah Member nak an rianṭuantu fak deuh in kan ngiar hi maka cang hin aw. Nan nei len ko ramdang zong nan tlawng dollar zong nan nei zei zong nan nei ko inn zong nan nei na tlung le motor zong nan cawk ko nain ka rian nan ṭuan mi hi aw lunglawmhnak le thanuamnak tein nan ṭuan lo lunghmui zi nan ṭuan hei han lak in nan ṭuan phung paran nan ṭuan saza ka si evangelist ka si ti bantukin ka rian he nan ṭuan ter nan ṭuan lo ca e Bawipa aw nan ngeih lo ca si e. Ramcar i Sin ramcar le Zin ramcar le sorry Sin ramcar le Pran ramcar le Zin ramcar i nawlbia kan lak lio khale kan chimmi vialte hna aw kha nan na cinken i nan ngeih lo ahcun hi chiatnak vialte nih hin an zulh hna lai e. Kan hnulei ah voikhat te ka han ka rak tenh cang a hme 29. 28 ahcun nan dah tial. Bawipa nih hruhnak le mitcawtnak le molhnak in an hrem hna lai. Mah bang hna cu ai tial cu kan hei ṭih ruang khan rel lo hlei ding si lo. Bawipa nih aw mah ti nan teng tung ko na nain nan zul duh lo le aw nan ngeih ṭung lo ahcun Bawipa nih hin e ti Moses nih hruhnak le mitcawnak le molhnak in an hrem hna lai. Mah han kan dihlak te zong kan hrut te le keimah le Khrihfa bu na zong holh thiam lo mu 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 ti zong ma kut acting zong ma kan piah te a si khomi si maybe an hrem hna lai 29 cun aw cu tikah cun aw mitcaw nih mui lakah ai dah lengmang bantukin mitcaw cu mui lakah ai dap ceu lak zong ai dap ai dap leng bantukin chun lai rori hin nan i dap lai i nan lam ah khan khua-awng nan pem lai lo hrem le ram lawnglawng nan si thluangthluan ko lai nanmah bawmtu hohmanh an um lai lo kan rampi zong kan si kho bawmtu kan nei ti lo kan khua zong bawmtu kan nei ti lo Thlantlang zong bawmtu an nei ti lo anmah le an duhnak cio ah carei in a pin lei khin cun aw nan a ṭhek lai tiah hoi hlan bik zong khin cun a ṭial kan kip lo ah nan a ṭhek lai tiah a hme 64 khin aw khatlei van hram dingin khatlei van hram dingin phunkip mi phunkip sinah nan a ṭhek lai tiah ti duh lo buin dakaw Mizoram hna na ṭhek Bible hi dot khat hnu dot khat a tling lai e cang khat hnu cang khat a tling lai e Kan hnulei mah cangte cu ka lak lak sermon ka rak chim cang. Chun lai pi e kan adap, mitcaw bantuk in kan adap. Nihin ni chun a si ko na kan thin phang, a dah in kan adap, inn kan kal ngam lo. Kan hawi le kan leng ngam lo zawtnak ruangah. Khuachung lam ah kan a chawh tikah cun a chok hlau law, chok hlau law kan unau hna an rai e ti si. Kan unau hna hi aw kan ṭih ngai hna. Nan unau an ra cang kha leng chuak hlah u law ti dap si ko lo maw? Kan a dap cu ta. Ka rak chim sizung umnak ah kan rak dap. Zamnak ah kan a dap. Atu zong Hakha mi hi a ral ṭha tukmi zong kan si thlu lem lai lo. Zamnak a hne kho lomi le a zam kho pah lomi le aa laklawh mi kan si kho men. Bible bia he tling tuk cu teh. 21 cun aw 21 cun co awk i nan nu lo hna mi ram a thianh dih hlan tiang Bawipa nih rai kha nanmah sinah khan a behter lai. Nan va lumi Kanaan ram nan co hlan nan dih hlan tiang khe hiti Bawipa aw nan zul lo hi cun e rai kha Bawipa nih an behter hna lai e. Rai in nan thi lai ti hmanh si selaw phun dang si lo. A beh in ai benh lai e, nanmah cio ai benh lai e. Bible he a mak tuk. Co awk i kan kal hnawhmi cu vancung ram a si. Bawipa umnak ram a si. Jesuh khua a si. Hakha khua a si lo, Jesuh khua a si. Jesuh vancung a si. Jesuh khua a si. Vawlei ram hi kanmah ram a si. Vancung i Jesuh ram a si. Cu ka lei kal ai timmi kan si. Egypt ram in Kanaan ram lei an kalnak lamthluan ah Moab ram in a chimmi bia a si. Hallelujah! Tu lio caan chim ding rua te a si. 22 ahcun Bawipa nih ngawrnak le taklinnak le phinnak le nitlang ritnak le rocarnak le thutnak le buarnak nan hrem hna lai tiah a ṭial rih. Ni ritnak ni tla tuk ni tlang va ṭhu hmanh Na zaw lai lo na ni ritnak Bible ni rit ti hnam cu ni nen em tuk tikah na thluak ai let dih la le na hman la lo a zawmi bantuk num lam ah khan ni rit te si. Rocar cu hrilhfiah hau lo. Ngor zong hrilhfiah hau lo. Taklin zong hrilhfiah hau lo. Lai holh tein a ṭial e. Mirang holh in zeitin ai ṭial hnga? Taklin a ti. Ni rit a ti. Bible a ṭha tukmi a ṭha a ṭhatnak le thluachuahnak lei lawng kan la lai lo. A hme pakhat ahcun a ti. Bawipa aw nan ngei, Bawipa phunglam nan zulh ahcun miphun vialte vawlei cung American sang do i kan cawi khawh hna he ti. A hme pen hi ahcun ka bia le ka aw nan zulh i Bawipa aw nan ngeih ahcun hi a ra laimi thluachuahnak vialte nan zul hna lai ti le 12 13 14 tiang a ṭial. 13 le 14 kha cu ai khatmi fang ai khatmi te a nolhmi si. Kawl le ṭhet le le an ti. I ralring u law ti bantuk 13 si. 14 khan ai lung selo i ralring u law ta a bia ning te na nolh. 15 cun nan zul lo i Bawipa nan ngeih lo cun hi bantuk vialte nan cung a tlung lai e ti. 45 ah aw nan ngeih lo cun e hitin nan cung tlung lai e. 62 ah aw nan ngeih lo a phunglam nan zul lo cun e hitin nan cung a tlung lai e ti. 67 cun zinglei ka zanlei hei si selaw dah nan ti lai, nan ham lai. Zanlei kha zinglei si selaw dah tiah nan ti lai, nan thlen nawn lai, ai ṭhu lai lo. Hakha cun aw zinglei kan ngeih. Zinglei cun kan hna ngam, kan thawh zong kan a nuam. Thaithawh chumh zong a nuam. 12 hlan kan a ngeih nain 12 nu cun kan ngeih lah cang. Ai zerh cun zinglei he zanlei he ngei lah zong a si kho men pei. Pathian bia si ca ka chimmi si, ka sokmi si lo. Hnemnak lawngte chim si lo te, Bawipa bia kan zul lo bu in hnemnak chim si lo te zei san tlut lai. Vak hlau law ti a vak lengmang ko mi cu covid si zong ah zeidah. Leng hlau law ti lengmang ka leng ce me mi minung cu zeidah. Kan si cio ko lai ta, kan si cio ko lai ta. Aw pei leng hlau ti um cang kha. Aw pei nan inn cio um u ti si cang kha. Nan hmur hup law ti si cang kha. Nan nan ei cem hen a peruk den um law ti si cang kha. Aw a si lo maw? Aw khan timhtuahnak um ka ti cang kha. Aw khan bia um ka ti cang kha. Hawi dang bantukin phone he ka tawng lo nain ka phone chung ah hla pahnih te ka khummi um ve. Ka lunglen ci te le kuarmi ci te khi si. Pathian hla ngaingai pi zong kan si lo, Pathian hla hluimi si. Pakhat cu Reverend Gordon Zathio na phuahmi Malaysia Laimi hra nan tarnak Bawipa bochannak hla te kha si. Kai chiah. Ka duh tuk midang e a zong na chiah theng la lo. Keimah cu kai chiah. Kai chiah lawng si lo, amah ka chawnh. Lian Lian pa aw ka lung a hmui tuk e mah hla ka cu e ti. Sapa thawn aw dam te kan cun ka tlung ah le guitar te in kan sak piak la ka ti. Phungchimnak ka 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 chim thiam ka chim mi si lo. Ka nun ah um, ka sia herh, ka tlaihchan, a hlaw zong ka duh, a bia zong ka duh. Ha fung zen hi an phuahmi tam tuk i keimah na biapi ka chia lo, aw ai lomi tam tuk. Pahnihnak cu aw ngai te i kan unau pa Zual nih Covid thla phuahmi, Covid thla an phuah cio, ka lung ah ka hriat lo, hi chan hmanh pin lo. Pa Zual i a phuahmi te kha cu aw Jesuh Pathian Emmanuel kan sin um cio ko timi si. Ka lung ah ka tawng tuk le mah te kha kai chiah. Ka chuah pa lengmang ti pa te zong in. Mah te pahnih cu fung hnih te cu ka phone a um. Nan phone a zei thum cio. Pathian hla na chiahmi zong kha na va duh tukmi zong kha lo. Ma ka duh taktak mi khan si. Ka duh taktak. Kan thi tik aw a hla duh tawn mi te kan sala ti khi. A vuava zong khi si kho ben aw. Taktak khi si hau. Cucaah cun Bawipa aw kan ngeih ṭung lo cun aw Bawipa aw hin ṭhawnnak um ee Bawipa aw chung hin biam mah a bia cu kan zulh lai. Hina bia sawn nan sual na ngaichih u law nan sual ngaihthiamnak ding caah Jesuh Khrih min in tipil ing u law timi hi Bawipa aw si ko i Bawipa bia si ko cun a ṭhawng te lai. Hallelujah! Mah cu ka ngaithiam u. Khrihfabu ca, Pentecost Khrihfabu ca tlawmpal te chim ka duh. ṭhawng te lai, a ṭhawng te lai. Bawipa aw si set lo ai lo cio ko cun a ṭhawng te lai lo. Thla kip kan lungleng lo. Mang Bik Sang Cem cu timi Lai hla Lairam hla an rak phuah. A ṭha tuk. Mah aw cu an phuah cio la ni phuah mi nin phuah mi an ti le mah bantuk kha cu kai ziak lo. A ṭha lo ti zong ka ti piak duh hna lo kai ziak lo. Tha aw lo tuk mi i a bia thlen sawh cu thlen pah thiam cio ko la. Judah nih ni a taktak si caan a za. Hallelujah! Aw kan thei i nan zulh lo ahcun hi chiatnak vialte nih an zulh hna lai. Hi chiatnak vialte nih an zulh hna lai. Ruat hmanh u. Cuta cun a hme pakhat le pahnih in thawk u law 67 tiang kha nan inn a va rel cio te u law thei nga in a cunglei vialte kha cu atu i ka chimmi hin a dihlak chungah pahnih thum te lawng ka lakmi si. Ca kan rel tikah mah tiang cun kan lung a piang lai. A hme pakhat kha ai dang. Ka phunglam nan zul i ka aw nan ngaih ahcun miphun vialte lakah cungnung bik kan chiah hna lai. A ṭha tuk ee, a ṭha tuk hringhran ee. Pahnih pahnih ahcun aw miphun vialte cungah nawl neitu nan si lai ti hei pe lo nain ka phunglam nan zul i ka aw hi ramcar chung i ka aw hi nan ngaih Bawipa aw nan ngaih ahcun hi thluachuahnak vialte nan zulh hna lai ee. Thingkuang thluachuah, phaisa thluachuah, tirawl thluachuah, dum thluachuah, mehhang thluachuah vialte 12 tiang a ṭial. 13 le 14 cu naw hiti nan tuah si cu naw a tanglei nan sa bal lai lo, tu nan sa lai, mei nan sa bal lai lo, a hram nan sa lai lo, a zik nan sa lai, a zik nan sa lai tiah a nolh. 15 cu naw atu i ka chimmi vialte he tla cang. Cucaah naw Bawipa aw zeidah si? A sullam kan pemh maw? Bawipa aw zeidah si? Bible ai ṭialmi hi Bawipa aw dakaw si. Holh theih lo hna dakaw a hmaan ko cun Bawipa aw si lai cu. Mah hmanh cu aw pastor a sang taktakmi zong nih kan pom lo. Nangmah pom le pom lo kha biapi si lai lo. Caan chia si cang. A bia zum ko hna usih, aw zum ko hna usih, aw chung a ṭhawnnak um hi. Tek aw le khua balung aw le bom aw le meithal aw le khuang aw le helicopter aw le vanlawng aw hmanh thleidan kan thiam ahcun Bawipa aw thleidan thiam hna usih. Hallelujah! Tukar phung ka chim paoh keimah tha ka la, keimah le keimah tha ka la. Nanmah ngaitu tha nan lak lo hmanh keimah ka, ka la, tha ka la, ka lawm. Keimah kai lawm. Keimah ka lung a tling. Pathian bia na thazaang a ka pek tuk. Hallelujah. Hallelujah. Tawan sawn ka kai lo. Ka lung tak tein ka nunnak dihlak in ka chim. Cucaah cun aw kan dihlak a donghnak bik ka chim duhmi cu thaizing lei zei kan ton lai ai thei lo. Zinglei le zanlei kan thlan te lai. Atu cu zanlei kan ngeih la. Zanlei hi cu aw an ngeih la cio. Zanlei hi cu an ngeih la cio. Zanlei aa ngeihmi hi cu aw sanghar te hna, sihal te hna, cenghngia te hna, sachia bahru cakei te hna nih an ngeih. Sakhi te hna nih an ngeih lo. Varit te hna nih an ngeih bal lo. Sihmanhsehlaw a donghnak bik ah biatlang khawmnak ka chim duhmi cu zinglei khua dei te lai, zanlei kan ngeih lai nain khua dei te lai. Cu cun aw a donghnak bik ah siangpahrang cauk chungin van lak ka duhmi cu kan theih tawnmi Khuahrang nu pahnih an um i kan chim tawnmi si ko. Nihnih dan ah fa pakhat ve an nei, pakhat nu nih a fa cu a nanh le thi. Nini chan Khrihfabu i aw rianṭuantu nih kan ṭhut nan ruangah thimi tampi an um lai. Rianṭuantu nih kan phungbia hmaan lo ruang le ṭhutnak kan tuah i lahkhah einak sawh le pawcawmnak khawh i member he kan ṭhut nan hna cun aw kan member he an thlarau thi lai. Mah tahchunhnak dawkaw si cu pakhat nu fa cu nung i siangpahrang sinah Solomon sinah an kal. An kal tik cun aw minu nih pakhat nu a fa nungmi nih a chimmi cu zanki kar kai he lio khan e amah nih ka fa ka lak piak le sihmanhsehlaw dei lai in hnuk ka van din lai ka ti aw a cang ti lo e asinain a dei deuh vak rih lo caah ka ngan i zingka te khua dei taktak tik cun ka van zoh tikah hnuk ka din mi cu ka fa si lo kha ka hngalh e Zingka te cun khua dei ka te cun ka fa si lo kha ka lung a piang e ka hngalh e. Ni ni caan ah Khrihfa kan ti cio lai, evangelist kan ti cio lai, bu kan ti cio lai, pastor kan ti cio lai, khua kan khang cio lai, phung kan chim cio lai na no. Pathian fa kan si le si lo cu khuadei ni zingka cu na fiang te lai. Hallelujah. A thimi Khrihfabu kan si la nungmi Khrihfabu cu khua dei tik a fiang te lai. Carson siangbawipa hmanh nih aw hla an phuah kha. Laura an chim tawn ka nolh rih lai keimah zong ka chim tawn. America ram cu ṭha tuk vawlei cung a ṭha bikmi an si. An ra ruangmang le Hakha hriangsi tangah pariak ṭhutnak ah sakhi cer an bawhnak ah khua an han sa le zupu le angki lo he lakah an nu ne zan an i ti kan pa siangbawipa cu nan theih ko. Zeitindah hika ram hin kan um khawh ngaingai la maw tiah a ti. Zan i an ih lio si lo zingka zong a chim ko lai 12 zong a chim ko lai nain siangbawipa i lehmi te kha kan nu aw khua dei caan a phan te ko khua dei te ko lai tiah ti. Khuadei hin a fiang tawn pei. Ni ni caan cu Khrihfa zong kan i sawh, rianṭuantu zong kan i sawh. Ni ni caan ah Pathian fa cio kan si kan ti nain zingka cun a fiang te ko lai. A thimi le a nungmi Khrihfabu cu a fiang te ko lai. Hallelujah. Zinglei ma kan ngeih lai, zanlei ma kan ngeih lai. Atu cun ai hngal lo. Kan ṭih ruang a si, kan ṭih ruangah zanlei ah bom le zen kuan a rin deuh tikah zanlei kan ngeih la. Sinain zinglei zong a ring ṭhan te lai, kan ngeih la te lai. Asinain aw Bible nih zinglei ti taktakmi cu zungzal ram vancung luhnak lei khi chim. Cucaah cun aw nihin ni caan ah kan rel cangmi dong bantukin nan lung nih a ṭih laimi ṭihnungmi le ṭihnungmi kha nan mit nih a hmuh laimi thil ruangah khan zinglei kha zanlei hei si law nan ti caan phan lai i zanlei kha zinglei hei si law nan ti caan phan lai tiah hika hmun ah Moses nih hin Deuteronomy cauk ah Moab ram in Israel mi hna a cawnpiaknak hna a chimmi hi a ngaitu vialte Pentecost Khrihfabu le ramchung ramleng kan ngaitu vialte nan dihlak cungah timhtuah ṭhan ah aw chungah ṭhawngmi um, aw chungah bia um, aw chungah ngaihchiatnak um, aw chungah lunglennak um, aw chungah timhtuahnak ummi kan i timhtuahnak ding ca i zungzal ram khuadei tiang kan phanh khawhnak ding ca Bawipa nih a biathiang thluachuahnak kan pek piak hram ko seh. Hallelujah! Nan dihlak cung kai lawm. Pathian sinah thlacamnak ka nei ta rih lai. Hmaizerh nihin bantuk hi Jesuh a rat lo le kan ram ah aw dang thawng dang a len lo a si ahcun hi caan he lunglawm tein kan hmang ṭhan ti te lai. Ngaih ngai le thlacam buin hngak hlang sulaw tiah donghnak bik ah Bawi Khrih min in kan sawm hna thla ka cam lai. Zeitik hmanh ah a dawtnak thleng loin kan sin umpi zungzal le kan duhtu kan Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih sin a rak luangmi a zaangfahnak le a dawtnak amah velngeihnak le amah Thiang Thlarau umpinak cu nan dihlak cungah atu le zungzal kan Bawipa Jesuh Khrih min in hmun camcin ko seh. Amen. Mah vial cu kan caan hmannak si lai. Nan dihlak cungah kai lawm tuk.